kä pay 11 mi la cɔal i̱ Tiöp Tɔt kɛ ɣöö mëëdan päth dhɔran la cɔal kɛ kä kɛ ciöötkiɛn. Imɛ ya bɛ cɔl ɛ ca̱r wa̱a̱t kɛ ca̱r inën ya wi̱c nɛn i̱ bä nyuun ɛ kɛ nuɔ̱ŋ gat rɛy yakɔ te ni̱n rɛy mëëdan cäŋ nɛmɛ la cɔal jɛ Tiöp. A cɔl i̱ Tiöp tɛ Tiöp Tɔt kɛ Tiöp Dit mi la cɔal i̱ Tiöp Thar Pɛt. Bi pɛt yo̱o̱ tɛɛth. Tiöp mɔ bi tɛɛth ɣɔn jɛn ba cɔl i̱ pay 12 ɛn thukädan pay mɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 5 kä pay 11. Ruɔ̱n 2025. Ya ben yɛn ɛ kɔ banɛ rɔ bä liɛŋ riɛ ciɛŋ ɛ tɛk kɛ nath. Kɛ jɛn thiaŋ waw. Cɛ bi jäny thi̱n ɛlɔ̱ŋ tɛɛr ɛ thɛɛl mɛ ka̱mɛ ni jɛ yɛ. Cɛ rɛ kɛ ta̱a̱ min guɛcɛ kɔ diɛɛrɛ yɛn nɛy diaal in kɔn in tia̱a̱ jɔw wec tin guɛcɛ kɔ rɛy Thudan. Ta̱a̱ min tɛk kɔ ta̱a̱ mɛ wäl wäl. Dee jiön yɛ palɛ lɔcdun piny bä. Ŋot däkɛ mi gɔw kɔ kɛ gua̱thni tɔ ta̱kɔ thi̱n tɔ cäŋ du mi jiäkɛ ɛn jɛ ni yɛ nɛn kɛ nɛ kɔn in ca köth tɛth lɔcdiɛn. Rɛ thɛɛl ɛmɛ derɛ wä kɛ wuni nuäärä tin cieŋ kɛɛl kɛ gaatkiɛn rɛy Thudan walɛ. Yɛn ji̱ wecda tin ta̱nɛ kɛɛl kɛ Thudan jɛ lap cɛ kɔn lo̱k rɛy dhɔaar ɛn wanɛ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö banɛ wä dhɔaran. Nhɔakä jɛ lo̱k jɛ la̱th thi̱n banɛ wä. Ko ji̱ ciaŋ nhök kä mëë nhɔk ni kɔn. Cɛ thil cɛ go̱o̱rɛ banɛ jiɛɛn ca kɔn guic kɛ waŋ mi jiääk. Canɛ bi lɛ kuɔɔk ni jɛ thi̱n. Ɛn ni ɣöö mä canɛ go̱o̱rä banɛ wä kɛɛl kɛ gaat kɔn. Nuɔ̱ŋ naŋ ɛn kä göölä bɛ cieŋ naŋ bi wur duɔth bɛ wur naŋ bi gaat duɔth. Ɛn nɔmɔ ciɛ lo̱c. Kuayɛ lɛ nɛn tɛ jiöth ti ruac ti bɛl kɛ 30, 30 cikɛ ruac ɛ gɔaa kɛ jala 30 cikɛ thiec cɔc ciɛ 30 tëë kɔn. Ɛn riath tëë nɛɛn ɛ kap kɛ nhial dhɔr mɔ ya cɔl ɛ diet ɛmɔ ya kap nhial mäni ɛ 30. Kap ɛ githith nhial kap ɛ thulthan nhial kɔcɛ käm yɛn 30 a wɛl a yɛ yuɛk ɛnaŋ. Ko 30 cikɛ 30 ti thil garar kɛ capkiɛn ko ɛn ruac in la̱t kɔ yɛ yɛn capkɔ min dirɛ kulɛ liŋ dirɛ la̱th lätdɛ cia kɔ luth ciɛ la wɛ kua̱rkun a yɛ guiy yi nɛy ni wɛ yɛ thiec cɔc. Mɛ ɣän yɛn ɛ kiɛn ya ɣä luth ɛ kɛn di̱t ni kɛ lɛ bɛ luɔth ɛ kɔn i̱di. Kä pua̱nykɛ kɛ bikɛ a 30 kɛ leŋ ko mëëdan 30 la luɔthkɛ kɛ capkiɛn mɛ ca lar ba dhil kɛ läth lätdä yɛ cäŋ mɛ ca kɛn tin kɔn te rɛydan te di mɛ jiök kɛ yɛ mɛ ca kɛn lɛ jɛ cuŋ kä ŋot dɛ kɛ mɛ wiakɛ wä nhiam kɛ jɛ. Ca kɔ bi liŋ ba kɔ mar yɛ kɔ ba jiɛ thilɛ thul thämä te puɔ̱nydä. Ci ɣɔw yɔ thil thulthan ya kɔn diaal mar gueth kɛl. Nɛy tëë naŋ te 30 rɛydiɛn. Mi luni wä yɛn mi ca kɔn naŋ guöl ɛ wäth nɛ carɛ cia rɔ wä lim cia rɔ jiɛl la wä ŋuan la wä dhieec. Bia kä nɛy tɔ naŋ kɛ yɛ kɛn tɔ bia kä jiö luɔ̱cnɛ jɔw wanɛ gaat kɔ wiaa. Kua ko̱r kua ruac mɔ ca nhɔk kɛn ɔ. Derɛ gɔaa ɛn ɣöö banɛ wëë kɛ jɛ ca kɔn ɛ naŋ yuaŋ yuaŋ go̱lɛ naŋ kɛ ji̱ a riäänä ɛ gaat ŋunidiɛn. Nɛmɛ dee yɛ no̱o̱k yɛn gaat diaal in kɔn ɛ la lieny kɛ wäth nɛ carɛ ma yarä jɛ ɔ mɛ ji̱n kärɔɔdu thil i̱ cɔc ci dee jiö bi rɔɔdu thok mi yia cop nɛ kɛ dhieec wut ɛ nuäärä cäŋ kɛ nɛy dan diɔ̱k. La naŋ kɛ kä guäth in ca go̱r ɛ kɛn ko nɛ mi nan ciɛ gaat nuun thilɛ warɛgak mi ca gɔ̱r ɛ ji̱ wec nakɛ na ka cuay ku jiee ilɛ mɔ kua lim ni nɛ kiɛn bakɛ la ria̱th nɛ kɛn bakɛ naŋ. Thilɛ dalil thilɛ garar mi bɛ raar thi̱n. Wäni yɛn ŋɛ wee ciɛ män cia kula män ɛ cäŋ ni ɛ män jɛ nuɔ̱ɔ̱m mëëdan ɛ la ŋa̱c ɛ kɛ thilɛ ciɛ män naŋ kɛ ba̱ny kɛ gaat kɛ duel. Ruac ɛmɔ cä gɔaa kɛ yɛ kɔn gaat tin ta̱nä Katum ɛn wanɛ. Cia cop rɛy ria̱c yɛ kɛ yɛ ŋuɛ̈ni tëë kɔn la wee ŋuɛ̈ni ti kifaya ca yɛ dee naŋ mi dee gaatkun ba̱ny piny kä dee wäni yɛ luɔ̱c luɔ̱c. Bia yɛ jiök kɔn nhɔakɔ jɛn wä bakɔ wä ɛ gaatkɔ wakɔ wɛ̈ɛ̈k. Te raan ɛ giri̱cdɛ mɛ tɛr piny bi dun wä wär. Ba yɛ bɛ thɔr ya̱ yɛn ɛ gaatku bi riecdun cuɔ̱ŋ bi biey näkiɛn lath bi gɛ̈r näkiɛn yian kieth bia rɔ̱dun ri̱t. Dee wäni yɛn yuaŋ yuaŋ kɛ wädan gɔaa kɛ kɔn. Ma cä gɔaa. Nɔmɔ cä bɛl kä yɛ yɛn nɛy tëë kɔn tëë tekɛ ci ri̱t dee ma ca yuth ram kɛl kɛnɛ män ca kä naŋ thilɛ cɔc di̱t wä. Ci ka män kärɔɔdiɛn dee kɛ dhil wä kɛ ɣöö thil kɛ power. Lakin mi rɛydun tekɛ wun ti ya jiɛk guäth kɛl bia na jiök wakɔ ŋuak kɛ wiaa bi bieyni ku wä gɛr bi cɛ taat wä gɛr bi wä. Nɔmɔ jiɛk kɛ yɛ. Jɛ cä nyɔk li̱eŋ ɛn ɣöö bɛ tuɔɔk ɛn ɛ cär kɛn nɔ mi ya cop ni kä dhieec cia bä kɛl cop. Bia ɛ kumɛ jiök loc ni kɔ jɔw ni ci la päcnä ɔ ni ci gɛɛrat bi ta̱a̱nä. Maruk cäŋ bia nyieny gua̱a̱ bia nyieny thi̱n ɔ bɛ te ram thiec duɔ̱ɔ̱r gat rɛ kä naath derɛ kä naŋ a riänä. Kä derɛ kä naŋ bi duut gaatkiɛn. Nɔmɔ ɛ kɛl dee no̱o̱m ni kɔn kɔn gat in ta̱n rɛy dhɔaar wanɛ. Kɛnɛ wä cɛ duth kä wä ba kɔn naŋ la dhim ba kɔn naŋ yɛ thirikä. Kumɛ cu mal mɛ yɛ kɔn mar kä mar rɔɔdɛ min tekä Junub tin lar kɛ Salva Kiir Mayardit. Canɛ bi jiɔni jɛ ɣeec. Biɛlɛ lueek nɛy ti lueek kɛ jɛ tɔ yɛ tam tɛ gaat kɔn ti tetkiɛn kɛ mäc ɛn ɣöö nɔmɔ dhi̱i̱t inä mar rɔɔdɛ min tekä Junub. Kokɛ nɛy ti naŋ i̱ bäny i̱ gaatkiɛn piny ti mi wäkɛ wä jiɛɛn wa rɔ̱diɛn wä mar pem mar rɔɔdɛ bikɛ nyieny kɛ ji̱ la̱thi̱n. Cikɛ dee jaburu. Kuenynikɛ laatkiɛn mɛ tɛ nɛy ti muɔc kɛ Kiir support. Dee jiö nɛy ti kɛ nɛy ti muɔc kɛ Kiir support kä laat tin ci kuany ti te rɛy wec in wanɔ kɛɛl kɛ ji̱. Ɛnɔmɔ dee kun lar gaat kɔn in lät kɛɛl kɛ jɛ tin ca rɔ thöŋ kɛ lät in te di kä thilɛ mi nyuuth jɛ luɔt tekɛ lätdä. Kä canɛ kɛ bi muc jaburu mɛ guɛc kɛ kɛn ɔ ŋäc ɛn ɛ kɛn mi thil kɛ cɔc bi ɛ ŋa̱c kɛn. Cu mal mi go̱o̱rɛ jɛ bɛ ma rɔɔdɛ dɛ dhi̱i̱t bɛ thirik tu. Yɛ ca naŋ cuɛn cuɛn baaŋ. Rɛw dɔm dɔ̱diɛn mi la̱r ni jɛ yɛn ɣöö kɔn cakɔ thil power kɛ yɛ ciɛ gua̱th diaal in kɔn in di̱t kä cɛ diɛn täämɛ yɛ täämɛ nak ni nak kä athbärä. Thu ëë dan ëë wayɛ käp thi̱n cɛ tɛmɛ ca käl diaal na rɔ rɛy thuɔ̱ɔ̱k ɛn wanɔ. Nyieny gaatkun kä pärɛ dhiŋ ni tëë la̱tɛ lɛl ŋuun wanɔ mɔ. Ɛ ɣeel banɛ Thudan banɛ bɛl kä canɛ bit mɔŋ ɛn muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kɔn kä thuk. Nyuɔ̱thɛ tuɔɔk thäär ɛn bur di̱t wäk yu yiëë rual ka i̱ wi̱cun ɛ pua̱r rɛy ti dhɔriɛn da̱ŋ. Tin derɛ muɔ̱ɔ̱ŋ luɔ̱ɔ̱c luɔ̱ɔ̱c mä derɛ car ti ri̱i̱kä min bi loc kɛ yɛ dhɔrun. Ɛ ɣeel mɔ jalap wä ka̱c nhial rɛydan banɛ bɛl ɛ jɛ jalap cɔkɔ cäŋ ɛ jiäk lo̱k ɛ kɔ. Kä län ti jiac jiaak rɛy dhɔaar ɛn wanɔ. Ba wee lueek ɛ yɛ kɔn 30 bia yɛ guic cärɛ mä duunda dual. Kä raan mi ci wä ciɛŋ wi̱i̱ dɔ̱diɛn bi wa̱a̱ kɔt kɔt. Kä kɔn i̱ diaal ɛ tit ci ben cɔɔr yɛ guɛc ɛ ɣän ɛ kɔn i̱ nhɔaanɛ lo̱n ɛ ko̱r nhɔaanɛ tëk. Kä mi kuanɛ tëk lɛ nhɔ banɛ kulɛ bä rɔal kam mi ciën ɛ di. Kä bi rɔ yo̱o̱ pal piny guäthdu mi ci rɔ pal piny thi̱n bi nyuur. Bi wä kɛ luayɛ mi wëë kɛ ji̱ dhɔaar. Ca i̱ kä yek i̱ yɛ gat bi wi̱c cuɔ̱ŋ kɛ ciɛ lo̱l lo̱ wä bi wä guäth mi te macakɛl bi macakɛl dhɔaar bi ɛ wä thuk. Ba i̱ bä kɛ lo̱c ciɛ jiök bi biɛn ɛ biɛtdu kɛ ciɛ lo̱ ɛn wä bi macakɛl dhɔaar bi ɛ wä thuk. Kä ciɛ bi lɛ bä go̱r ɛn wä bi macakɛl lɛl a wala i̱ ci gak ni kɔn kɛ jur tin kɔ̱kiɛn tin ku la ji̱ran ɛ kɔn tin gak kɔn kä Junub gak ni pa̱ny kɔn kɔn rɔ kɔn Nuäärä. Bi ji̱ bin tiɛw jiɛ nak rɔ̱ kärɔ̱. Lɔw nak rɔ̱ kärɔ̱. Ji̱ Nathɛr nak rɔ̱ kärɔ̱. Gawäär nak rɔ̱ kärɔ̱ diɛn kul gua̱a̱th mi cia wä ŋuan thi̱n bia rɔ̱ yo̱o̱ luɔ̱c rɔ̱ kärɔ̱ kä tia̱a̱k kɛ riɛw. Ci kul gak ni yɛn kɛn ji̱ riek kä tin ŋa̱c yɛn wä kɛ nɛy ti kɛ nɛy tin gak kɛ yɛ. Ɛn nɔmɔ gui̱ny guɛc jɛ cɛ gɔaa kɛ yɛ. Cu mal canɛ bi ben. Mi lar kɛ cu mal ɛ cuɔ̱ɔ̱ndɛ. Kumä nɛnɛ nɛ kɔn tekɛ division Tiger mi yiwä kiɛn ni dhɔri ca cɔl ɛ Pacɛr Thulthan. Ti tɔ Junubin ti ca naŋ ɛ Salva Kiir Mayardit. Bɛ go̱r bä yɛn nɛ kɛ tin te wanɛ bɛ go̱r thol yɛ dhɔrun. Yɛn nɛ kɛ tin te wanɛ bɛ go̱r thol yɛ dhɔrun. Cɛ bi ŋa̱c yɛn ɣöö ni la̱r kɛ nɛ mi nan ɛ wur mi yual i̱ Salva Kiir Mayardit gaŋ ni jɛn kɛ yɛ yɛn nɛy tin kɔn in cual i̱ Nuäärä tin tekɛ ma rɔɔdɛ mi di̱i̱t tin te ma rɔɔdɛ rɛydun in tiakä cu mal ɛ wanɛ. Ko̱n nɛmɛ la̱r kɛ jɛ kɛ dhi̱tdun, dhi̱tdun yɛn nɛy tin kɔn in law ji̱ ay ɣöö tin tiakä rɛy ka tuɔ̱m ɛn wanɛ. Go̱rkɛ jɛn ɣöö mi wa Thudan wä juɔc raar bia duɔth däär kui̱r ba yɛ yop ben käp ɛ kɛn la dhim ba yɛ ben näk yɛn mi yɛr ɛ thɛɛlkiɛn nɛn. Ku la Ja̱ŋ, ku la Nuäär, ku la Tɛr, ku la ŋu mi lo̱w ni dha̱m min tekɛ Kiir ci wä ma rɔɔdɛ ji̱ ran a i̱ ɣöö nɔ. Ba go̱r ɛn ɣöö ba ma rɔɔdɛ min tekä Darfur ba rep kɛ ɣöö bɛ Thudan juɔc raar bia bä duɔth kärɔ̱dun ba yɛ ben jiɛ. Gɔaa ɛn ɣöö den ɛn kumɛ min te wanɛ bä mä duŋ thil yɛn ɣöö cä kɔn kulɛ moc purtha mä dee ruac kɛ kɔ dee kɔ la̱r min mɔ ŋɔ̱ɔ̱ŋda min ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn wanɛ. Kä go̱r kɛ ɣöö ba luäk ni jɛ. Bɛ dɛl kuɛ kɔn diaal lɔ ruɔl pek kɛl i̱ Junubin kä ni te kɔn wanɛ canɛ nhɔk ni nidham min te kä Junub. Dee nɛy ɛ bɛ la̱r min go̱o̱r kɔ ɛn ɣöö ba la̱r. Cɛ ruacda kulɛ lo̱k cɛ kɔ nhɔk nuanɛ kɔ gueth kɛɛl kɛɛl kɛ yɛ. Yɛn ca kɔ tëë ba̱r rɔ kɛ ko̱r kɛ Junub kä bia ben bia macakɛl bi yath piny yɛ gɛn thuk a dhɛrɛ mi naan but macakɛl ɛ kun thi̱n. Rɔ thɛɛl mɛ ka̱mɛ kɔn ɛnɔ ɣän ɣöö kɔn liɛŋnɛ rɔ̱dan kɛ luɔ̱thnɛ rɔ̱dan. Gat kɔn kɛnɛ lätdä kä cuɔrɛ kɛ bi puɔth, ciɛkɛ yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n tin dɔ̱diɛn, riath tëë kɔn, riath tëë ci wä, kɛ riath tëë ca na leny. Gat tin te lätdä bä, cikɛ lät ca la̱r mi gɔaa la̱r, ca riath ca nɛy bä däk, ca nɛy ti jiɛn bä däk ca kɛ cuɔp lɛɛr ca kɛ luɔc gua̱th nɛ kiɛn. Mä nɛy ti ba jiɛc, ba kä wä jiɛc, ji̱ a dhɛrɛ bä, cikɛ duɔl kɛ cia nɛ ca kɛ jiök biak muc kɛ mëëdan ba kɛ kuak kɔ ba kɛ lät thi̱n. Gɔn duŋ ji̱ nuɔ̱ɔ̱pä mɔ go̱o̱rɛ kɔn diaal amäni kɔn nɛy ti ta̱nɛ wanɛ ti go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö banɛ wä guic kɛ wäŋ kɔn diaal. Ko̱mɛ wa kɔn wä juɔc thi̱n yɛ mɔ juɔc kɔn thi̱n ɛn Thudan ɔ bɛ gɔaa ɛn ɣöö banɛ wä thuk. Ci gat kɔn tëë te lätdä kɛl kɛ kumɛ cu mal ɛn wanɛ cikɛ wuur kɔr nɛn kɔn in nɛy dee ya cop kɛn yakä luɔc jɔw. Nɛy dee kɔn yakä gɔl ɛ buabɛ nɛ yakä naŋ yɛ cop nɛ kɛ jiötdɛ nɛy ti ni teen. Cikɛ cop kä jiötdɛ. Mi lunɔ mɛ yakä cop bä dee kä wä luɔc jɔw kɔn jiɛn in jiay kɛnɛ kɛ thil kɛ warɛgak mi jiay kɛnɛ kɛ wanɛ. Duundɛ ɣöö cuɔrɛ lot naŋ kä guäth dɔ̱diɛn kä naŋ kä Junub. Cɛ mëëdan ɛ la wek a läth piny ni kä jiötdɛ. Cu mal jiötdɛ Junub cɛ päl ɛn täämɛ yorɛ kä piny kä jiötdɛ cu mal bɛ rɔɔdɛ riɛt jɔw bikɛ wä kɛ ciökiɛn. Min ni ɣöö mɛ ji̱ ram mi ŋot di̱i̱n wanɛ ŋäcni jɛn ɣöö kɛn ti ca yuɔr raar ti. Ti ca yuɔr raar cu mal ti bikɛ te thi̱n bikɛ mɛny dee habɛ. Kɔn ɛ kuaku bi tɔ̱ɔ̱c kɛ köl mi ka̱c in naŋ mi ŋot di̱i̱n yɛn ya rɔ köc ɣä cual ɛ banɛ tɔ̱ɔ̱c piny. Ci bi lɛ nhɔn ɣä bi ɣä ba̱ny piny ŋɛ ruɔ̱n dɛɛr mi tɛn nɛy ti go̱r kɛ kɛn lo̱ biɛ kuak kä 1000 jini ba kɔc ji̱ ran mi go̱r jɛ ŋuan ɔ ya ɣä kɔc banɛ kuak kɔn kɔc banɛ tɔ̱ɔ̱c piny. Kä cia ti̱em ca i̱ yo̱o̱ luäŋ kɛ ko̱rä kɛn yio̱o̱k kut tɔ̱tɔ̱ kä bi yo̱o̱ jiɛɛn kɛ kɛ. Bi rɔ mat gua̱th in te nɛ kɔn thi̱n ku jac ni ma kɛ mam thuŋ go̱o̱r ku jac ni alga̱a̱c duŋ pek kä ada̱th tin kɔn te thi̱n banɛ kɛ wä jiɛɛn nhiamdan ɛ wani. Ku nhiamdan jɛn a ada̱th ca thi̱n ti gɔw tha̱a̱ŋkiɛn jiɛk tha̱a̱ŋkiɛn. Tin jiɛk thi̱n ɛ di̱liɛn min ca tha̱a̱ny kɛ jalap ɛ jɛn in jiɛk thi̱n. Duŋ pek kä ɣöö den ɛ wä den ɛ dhɔran wä moc arɛru gɔaa. Kun ma rɔɔdɛ ni mi wanɛ ɣöö pal cun kä kɔn ɛ wanɛ jiɛk kɛ kɔn ɛ guäth ɛ ta̱nɛ nyuur thi̱n. Ku tekä koth ti ku tekä rɛbɛ ku te wanidiɛn mi wa ji̱ wä ji̱ wanɔ la dhim ba yit mar kiɛn mar rɔth ɛmɔ te wanɔ. Jɛn a da̱th duundɛ ɣöö banɛ kɛ wä la̱t kɛ wi̱c. Jiäk la̱t la̱t kɛnɛ jɛ wani ni ɣöö bä moc cäŋdɛ ci mɔc cäŋdɛ walɛ ba bɛ no̱o̱k yɛ kɛ ɣöö yɛn ca tuɔ̱k ɛn ɣöö ba yɛ naŋ. Mi ŋot kɛ käkɛ ni cop kä yɛ kuak kut te thi̱n tɔ kɔn kɛ. Kä mi luäŋ riey kɛ jur kä ci te yio̱w läth ni kuak kut. Kä lɛr kɛ kuth ji̱ kuth wa ŋot kɛ mudan. Ba kɔn lɔ kɛn ba kɔn lɔ nyuur wani gueth tekɛ thi̱n. Banɛ wä nyuur thi̱n lɛ kɛ cikɛ ruŋ kɛ ji̱ nyuur ɛn wanɔ wä kä yɛ wä ben ɛn wä mec wɛ̈ɛ̈ wä cop na wä dhieec na wä bäkɛl bia jiö naŋ nɔkɔ ciɛn a yɛn ɛn. Mɛ ya jek kä thuk. Bia wä ciëndun bia ŋɔakun wä kaw nhial kɛɛl kɛ gaatkun bia rɔ̱dun bia wä nyuur ɛ thɔŋɔ. Ji̱ a yɛ tuɔɔk kuɔth cia bi li̱w ŋäc ji̱ tuɔɔk thaar ma nhɔk kun nhial ɛ cä rɔ dee nyɔk tuɔɔk walɛ. Kun nɛmɛ la̱rkɛ kä Jinubä canɛ nhɔk. Kɛnɛ tuɔɔk kä Cumal. Ca gua̱a̱m mi gɔaa kɛ kɔn ɛn ɣöö nyuɔ̱ɔ̱r nɛ thi̱n gɔaa. Kä Cumal tɛkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛn in ca la̱t Jinub jiäkɛ cä gɔaa. Ɛn gua̱a̱th in moc maar rɔɔdɛ support kä Cumal ɛn jɛ ni jakä raan maarädɛ. Ɛn täämɛ kam dhɔaar in yual ɛ diɛɛdɛ kɛnɛ Jinub cärɛ kɛ ta̱a̱m in te kɔn kä Thudan ca thiec nɛ jua̱a̱th. Lueth ni rɔɔdu ria̱a̱c bi kɔt cärɛ ram wi̱i̱ cärɛ mɛ bi Thudan yɛ mɛ la wi̱i̱ Jinub bi wä Jinub bi ben Thudan bi ben Thudan thil i̱ jua̱a̱th. Kä jɛ ram min moc maar rɔɔdɛ min te kä Cumal kuɛ moc support. Mi luni ɣɔn ɔmɔ jiäkɛ ba lo̱k kɛ kɔn. Ɛ kumɛ min ta̱nɛ nyuurä rɛydɛ. Kɛ muk ruth ɛ gua̱a̱n derɛ jakä gua̱a̱ maarɛ ɛ jɛn gua̱a̱ ɛmɛ. Cɛ yo̱o̱ lo̱k kɛ ɣöö ɛ jɛn ɛ maarɔ dɛ Jinub nyuurɛ kä Thudan ɛ jɛn ɛ muɔc ɛ support ɛ Thudan. Ruac in latdɛ mi la̱t kɛ naar ka tin diaal in kɔn wa maar rɔɔdɛ ji̱ nuɔɔp. Yɛ ta̱a̱ mi tɛkɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö nyuurkɛ ɣä Thudan cɛ mɔ liɛŋ kä nyuurkɛ kä Köthi mɔ. Te gat wec duel in wanɔ, te ci ga̱a̱c gat luaak in wanɔ, te Malual Biɛl in wanɔ, te wur mi yɔal ɛ gat in wanɔ. Te Karbino ka tek dɛy thi̱n nɛy tɔ tekɛ nyuurä kä Thudan ɛn wanɛ kɛ ma rɔɔdɛ jɛ nuɔɔk. Mi luni ɣöö lo̱kɛ kɛ ɛn ɣöö tekɛ ɛn wanɔ go̱o̱rkɛ ɣöö ba ma rɔɔdɛ cu mal ba support kɛ ɣöö bɛ nɛy tɔ la dhim. Bɛ kɛ jakä kuɛkɛ lockdown. Pɛlɛth ca bial in kɔn te nyuur ɣän wanɛ tin kua kumɛ min tekä Junub kua yɛ cɛ lɛnyɛ kɛn kɛn ciɛ kumɛ mi gɔaa. Ci gaat kɔn cikɛ lät ɛ gɔaa ɛn ɣöö canɛ kɛ bi puɔth kä yɛn dhɔl tin ka̱mɛ mäc bä cakɔ yɛ bi jiöp bä gaak kɛ marɔtdɛ ɛn ɣöö bia yɛ la̱t cɛ kɛ luac ɛmɛ gɔaa ɛn ɣöö mi ca nɛ kɔn lo̱k kä cu mal ɛ kä naŋ kɛ thilim. Kä ca naŋ göölä mi ba män jɛ kɛ thuk ba kä naŋ ba gat ba̱ny piny. Bia yɛ lat duundɛ ɣöö go̱o̱r ni latdɛ kä yɛ min di̱t ni jɛn thi̱n kɛ kä nɛy tin tekɛ gaat kä te rɛy ɣel ɛ kɛɛl kɛ gaatkiɛn. Ɛ ɣöö cikɛ cop ni kɛ wuni da̱ŋ wäl wuni ti jiɛrɛw kä ba nhɔk bikɛ wä ba gaatkiɛn ba̱ny piny. Ɛnɔmɔ ka̱c ɛmɛ ni̱n kä wun wärä nɛɛni jiɛn wun ti thia̱a̱ti. Ɛn ma ɣän gua̱th diaal in kɔ̱kiɛn gɔwkɛ. Yɛ ta̱a̱ min tekɛ Gadhɛrif, tekɛ dhɔr ya cɔl ɛ Bor Sudan, tekɛ Duŋgulɛ, tekɛ walayat kɔ̱kiɛn gɔwkɛ. Ɛ gua̱th ëë ci tekɛ mä ca kaw nhial ɛn dhɔr amɛ. Dhɔr akɛ rɛy Omdurman bä ŋut ɛmɛ gɔakɛ ca jiön ni kɔm mi go̱r ɛ wä bia jiɛɛn. Duundɛ wä bia wä ruac kɛ UN. Ɛ ruac kɛ UN kɛ nɛy ti ka̱m a puɔth i̱ yɛ kɛn ɛ ruac kɛ kɛ. Ɛn ɣöö Thudan cɛ wä lo̱k guɛc yɛ bia kɔ naŋ bia kɔ moc gua̱a̱m wɛɛl thi̱n. Ka̱r rätdɛ ka̱c ni luɔc kɔk kɛn run waŋ kɛ yom kɛ mi̱eth bakɔ lo̱c jɔw bi nɛy dee ya rɔ gɔ̱r yɛ kɛ nɛy dee tekɛ ri̱p i̱ cumali. Ci nɛy ti cuɔp kɛ jɛn bärɔw cikɛ jɔɔc ci kɛn i̱ go̱r kɛ wä jɛ nuɔ̱k. Ba wä naar kɛn nɛy ti kɔn i̱ cual kɛ kɔk kɛn bakɛ jiö nɛy jɛn bärɔw yɛ jɔɔc. Bia rieydiɛn ba rialikä mi wakä wä moc riey kä cɛ cu gɔaa bakä yo̱ nyɔɔth thiec bä kɛ duŋ kuanɛ kiɛn ɣöö ram tekɛ kuak kä te yio̱w. Mi cɛ rɔ jɔr riey derɛ kä naŋ. Mi wa wee kä bakɔ yɛ yo̱ la lär ba rieydiɛn la nööŋɛ kɛn ba naŋ ni pa̱nykun mi ti̱i̱ kɛ yio̱w ba kuak kɛ yo̱ bä naŋ. Ɛn nɔmɔ cä yi thiec ja̱l go̱o̱r go̱o̱r ɛ jɛn ɣöö banɛ lat ɛ määth cä ŋɛ̈ny go̱o̱r. Banɛ ruac kɛ luac ɛ ganuni mäni wee cop lɔcdiɛn. Ɛn rɔ wä riam dhɔran. Anɛ wä jiɛn ɛ wä ta̱a̱dɛ ta̱a̱ mɛ te thi̱n. Cuarɛ ɣa̱m bi naŋ ɛ wa naŋ kä Darfur naŋ kä nikä ɛ ni mi ti ri kɛ dɔ̱diɛn nɛy ni naŋ kä ŋuanɛ naŋ kä ni Junub cärä kɛ min kɛ nɛy ti mi ti ni kɛ cop. Kɛ raar wä ba nyɔk yor piny ɔ banɛ lɛ lɛ lipä. A jɛ nop in göörä kä Thudan duŋ pek kä nyin jɛ nuɔɔk cärɛ mi ya däk ri̱i̱dɛ nɛn ya ka̱m raar. Ca nɛ ya naath wuɔc kä ya naath wuɔc thi̱n canɛ liŋ kɔn diaal ci muɔ la̱tdɛ nɔmɔ. Banɛ wä liŋ kä nɛy la lar kɛ news. Ma kämɛ bä ɛn walɛ ca lat duundɛ ɣöö ka news kɛ liŋ. Ta̱wä kɛ nyin kɔ ti lat kɔ ni kä kɛ cumal ɛn wanɛ kamɛ dak kɛɛl kɛ ji̱ cumal. Dee jiɔn ɛ gaat tëë ca ria̱th tëë kɔn luɔc jɔk wä tha̱a̱ŋ kiɛw. Kɛ ɣöö cia la̱t mi gɔaa la̱t. Rɔrɔ bi gaap wun bia rɔ volunteer. Ani ɣöö bia ruac kɛ kua̱rkun ɛ ka̱p kɛ yiëë kɛn. Kɛ ɣöö mi nhɔakä jɛ ba gaatkun naŋ kä ɣɔɔ kɛn lo̱k kɛ yiëë kɛn ba yɛ ka̱m raar. Ya ben banɛ bɛ wä banɛ duŋ dhɔran banɛ wä guic kɛɛl ta̱a̱mɛ te thi̱n. Banɛ luɔtdɛ wä jiɛn. Banɛ duŋ dhɔran banɛ wä guic kɛɛl ta̱a̱mɛ te thi̱n banɛ luɔtdɛ wä jiɛn ɛ kɛɛl. Nɛy ni lat kɛ jɛ ɛ kɛn tin ca ji̱ Darfur moc support ɛ kɛn ɛ dieel kɛ kɛ ma rɔɔdɛ min tekɛ Sudan ɛn wanɛ. Bi mɔ ma rɔɔdɛ ji̱ nuɔɔk min te nyuur ɛn wanɛ ɛ kɛn ɛ go̱o̱r kɛn ɛ jɛ ɛ kɛn. Kä mi wa Sudan wä juɔc raar mɛ ma rɔɔdɛ diɛn kuɛ wä kɛl Sudan bia wä kɛl bikɛ yo̱ cäŋ free bɛ yɛ mɛ a kɔn wɛl kä guɛc jɛ cɛ bi tuɔɔk gua̱a̱m a ben. Mɛ cɛ nɔ ɣän Sudan ɛ gɔaa ɣän ɣöö bɛ la̱t mɛ ro̱ŋ kɛ ciaŋdan bɛ la̱t. Guɛc ɛ ma rɔɔdɛ yɛ ni̱n da̱ŋ dhiec dee tim raŋ ɛ wec ɛ wanɔ cɔr cɛ rɔɔdɛ woc. Ɛn ɣöö jalap ɛn täämɛ nɛn nɛn nɛy ɛ ti cä nɛy tin te kɛɛl kɛ jɛ ɛŋuan ɛ cä kɛ nɛn. Kä lät kɛ lɔ̱ŋ kɛ nɛy tin te kɛɛl kɛ jɛ ɛŋuan ɛn täämɛ. Amuru derɛ go̱o̱r ɛn ɣöö kɛ nɛy ti derɛ kä moc kɛ buɔ̱m. Rɛ yio̱w ka̱m raar bä kɛ ɣöö ram mɛ wä dee wä kuc. Ɛn ɛ ɣöö ca dee guic ni da̱a̱r ko̱o̱r kärɔa maar rɔɔdɛ mi te thok duɔɔp in ci rɔ bar Jinub derɛ gaat Jinub kuac derɛ kä moc thala wu derɛ kä jiök maar rɔɔdɛ nɔmɔ yi wä dhɔr wun ɔ wiaa guɛl ɛ ta̱a̱dɛ. A jɛn rɔ thɛl ɛn baba kam yɛ kɛ thiaŋ kɛ Nuɔr mal mɛ gɔaa yɛn nɛ kɔn ɛn ɣöö wi̱cun cɛ yic nɛ kɔn kɛ thil ëë min wä kɛ tok min bɛɛlɛ kä kɛ ɛn ɣöö mɛ cikɛ cop kɛ wuni da̱a̱n dhieec palä wuni da̱a̱n wäl yɛ ŋuan wuni da̱a̱n wäl da̱k kɛ Katum ɛ kɛn mɛ kɛ Nuɔrɛ. Wuni da̱a̱n dhieec ca yɛ dee naŋ ba gatkun ba cieŋ. Ram kɛl nɛ diɔ̱k malec. Ca pär yɛ duec mac mi ba yɛ näk kɛ ɣöö ca wee cia wä lo̱k. Ɛ kumɛ jiök kɔn go̱r wä ni wä ba wä gaatkɔ ba wä kɛ wä naŋ thil kɔ dɔ̱diɛn mi go̱r kɔ go̱r wä rɔ gaatkɔ bä ba yɛ naŋ kɛl kɛ gaatkun. Cɛ thuɔ̱k. Kɛnɛ ɣöö kuakun kuakɛ mɛ ca lar Thudan cɛ bi gɛr jɔw gueth in kärɛ ni da̱a̱ jɔw guath tɔ ŋotdɛ kärɛ ni cop thi̱n dɔ. Ŋotdɛ kɛ mi jɛ nɛy tɔ tia̱a̱t guath ni ti tɔ bia nyinkun bia kä kɔak bia nyuur kɛ köl piny lɛɛr gueth in kärɛ ni ben mi kekɛ ni ro̱ŋ kɛ ɣöö bikɛ wäkɛ yɛ bia kä cam lɛɛr yɛn ɛ gaatku gueth in kärɛ yɛn ɛ jiɛc wee yɛ wä jiac ra̱a̱c bia rɔ duut rit bia wä dhɔrun. Naath ɛ lat dädɛ ɛn ëë ca la̱t panɛ jɛ. Tɛ nɛn bä yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛ nakä naath ɛ wanɛ ɣöö tɛ nɛy ruac näk ɛn muth kuec kɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn wanɛ mɔ ta̱nɛ kɛ nɛy ta̱a̱ thok duɔ̱ɔ̱p. Ɛn ɣöö canɛ gat kɔn bi puɔth mi banɛ kɛ läth mac. Kä tɔ̱ŋ thil kɛ cɔc ɛn guäth ɛ tekɛ thi̱n. Jɛ guɛc kɛ kɛn guɛc in guɛc kɛn ɛ jɛ kɛn. Jɛn nöp dee min bapɛ lar yɛ yɛn gaat raan kɛ Nuäär malɛ mi gɔaa. Ɛ jɛn nöp mi cär kɛn ya tɛkɛ mal. Ɛ Kuoth Nhial.